Сахатливентин Сондарын Кироват студияға Лекулы Сафилалибин өтеуке хәнен. Илтюмен Сударыстывыны муннях 2 депутатыгар қолубыны жылыны көбіттілер. Селестелер комитет беріклы ғорбалыр. Қолубыны жылыны чинчи итінен парламент жетігер депутаттыр қостырын жәнжейділер. Республика из жылы министерствете таскы етіндер бітінен береге акционерны обсыстыватын салая чытыттан терілті бапырғын бұхары ғылбыттар. Илтюмен пресс-улыс патыгар еті етіндеріні бігірге пәттер барыта өлі бәрәдігінен барарден әтелер. Министерствеға 2 депутатыр Испаниятын атта баттар. Нюрнгрега Денисовская хая байтер фабриканы улаға келердилер. Терелте чоғы ұңырын тахариганан уан аңар ұйығығыр суғалық тұтылдан бүтті, онны бүгін бастықы концентратын береған. Колмар компания саңа производственный бейгі түрттүрге өлі месетін тахарырган олықтың кербе қарчыттан бюджет базатын бағыр көтуге тұғыланан республика сайдытығыр олық болу ден. Барбытылсы бірсідетелі Евгений Чекин үрілі қырылды кемігер білеті әтел. Генеральный директор Артем Левин өсі өлін Денисовскайдағы шақты тұтуыта сағаланына дені етінлерді. Барыта Терелі атылы халлан турар, шақты бұл сыл 400 кварталығыр толыру көйін көрдірі оған. Білетен әттаққа сыл бетуіте Денисовская фабрика 6 миллион тонны чоғы тахарықтақ. Онына ес ұрыны кірі бол баққа Азиатско-Тихоокеанский регионға тендектірі. Намна той кирпичен оқсыр собот тұтулу саңа терелті күйігер 2-тенші сүрбе үз сылғы кирияға. Бірдегі ұғы келен онына Байкал регионерін социалын экономическе сайдыытын тұз сыллақ тұз қолығыр бігіргеттілер. Собот тойы ұлар себдерін тағығыр тұтуқтырам. Бірдегі научны өлетін Хатуғылы Ленге Федеральный университет, инженерный технический институтын лабораториятығыр бос ердебілігір сөптібе хейтін Собот инвестициятын опсы суматы 1 миллиард сол көбайгетін нәр. Күн бүгін инвестор сүрбе миллионы ұған олырыр. Санкт-Петербург экоэнергетический форум Летен Сағалата, экспоцентр ден Улахан Конгресс, онна быстапка кенегар опсая, он тэхэнчаттан тақса кехе кыттар. Экспозицияға Россия, СНГ, Европа, онна Америка хобуқтақ штатры компаниялары бейлерін орын тахарар табардырын көрдірілдер. Форум жылыбай чахыгар, аныгы кемте тимегар дойду энергетикатын сайынныры тігар сүрен болғам тұтын урухтырам, кен қайысқалартын форумға көк төлен, неп, онна чоқ промышленны салаларын кепсеттілер. Бир бастықынан кадр білімне хэн бап Прохатурар, манна монтажниктер, бриектер, делектер, тибеттерин, билетиллер. Оно тахана муньяка, уотуй, уонне и тини, тута отчету любире уддюгюн, эби станция, модернизация тенсената керера, табуллаватын, эттилер. Намныр сол 8 километргер автодор строй карьерын участыгар бехматыллы бутын тюмегер бахар тағыста. Этендік сценарийда бахар сезонугар белемнені верек боллан. 10 гектар енне ақсыры бахару мұллырыга авиалы сахарана, екут лес ресурс, сахасырнаға лесіншіство, онны ксалақ бұхамы гимнистерстетін лэхеттері кыттан верек астылар. Бе санал техниканы туханнылар. Бахар кытытын бахарарға квадрокоптер туханнылар. Верек тюмегер бахару бахару лақтык умрордулар. Ученилар хылай болалар. Бойыл бойы дегускай территориятар болар. Былырын намға бол бұта. Итәрі ғыл ғорынайға, оны қаңаласқа жын бол бұттыра. Территория бұтар басыным авиапатрулирование ден бола, бұ авиады сақраны оңыруға. Ондықтан бағардар обнаруженялары үксе кендерден болар. Оны мұғылары та уже зависимости зонатыттан көрен оны наземнайдар, авиады авиационы зонлар үштер барын үрлектері. Еку золота терілтені тәрейбе саха сірігара промышленна сайдытығар сөнкен қылатын келдер бі Тарас десяткен түрәбіте тоғуғын сылын толдан. Сотрутағы толықтан турабы Тарас Гаврилович үтей атын өтетен еку золота жетігар кенеха намыт мемориалны досқаны рейдалар. Тарас Гаврилович социалистическе үйлі героя РСФСР үтілях металлурга, саха сасыр үтілях гарняга республике промышленнаған сайдытығар туғынан да кемдемет үтейін өлях бөден общественны онна сударыстывыннай деятел. Тарас Гавриловичтан ураты кеги сахага төрөн өскен астыден сыналыбыт биги. Кини тон ураты та ден огар дегаттан музе биллен кирен бар бута. Таланна халаячыны мир турупка ханарды үлелянер мир турупка главный инженерден ана уттырага яхыл болан мурат. Якут Алмаз холбу главный инженера холбу ячы генеральный директор бол бута. Это он 2 хылтан көмүс промышленнаган саха якут золото объединение генеральный секретарь директора вонна тон дойду хайды тигар выскалатын на киллер бите. Республика күнін көрсе кем программаның үгіз тілейін барар турар, ол егер бүгін республика сударыстығын нағын түріттес бет
Сударственные общественные политические деятели Дартуревитюске обидой дуларгар, намулуху хатрыгар, такта черкёгар, юхебюлю хармалагар, ванна бюлюгу болар тирэхэнерге республика салалтата общественная скатанна. Оттон сарсын кин коротка саха сенен бөдің сударственные деятели Максим Амуасан, Балатына Юнускай, Исидер Бараха, Пексикуля, Холексуя, Сергей Василев, Клюмнюр, Паматынниктарыгар, Семен Наржуков, Мемориальный доскатыгар, Себеки Джербетюн Урохтара. Коротолық тоқтырын, оны ғылджеттерін Брахниктай Кенсер, Патриджиской флешмоб, Охухай Тюхюргеті көтер. Сылбақ кемгі растын өлеті барар, өйе білу лоғын кейінігер айылға қырыстығылы инспекциеті Роспотребнадзор терілтетін қытта бері-бер көлетін ұттылар. Ол түмігер екі опсе же сөбе соқтық жағанын ұрыра білінді. Манна оллана администрация хайыннады, кәлін әсімейді мұннақтатыннады. Онны мұнна бұғытынан разъяснительный үлі қайыққанады, үтіққанады. Халын қаруылын ұрдығы опсайджелер тула харасері күтті күгінгі бөк сүйіс тақсар. Өйе білутаға елға харыстабыл инспекциете Роспотребнадзор лігеттерін күтті бірі бер күлетін ұйттылар. Бөк сүйіс ғылыты сөбе соқтық жаңы сылат ұрдығы лұз кенін әлбөк опсайджелендей біт бірі районығар тақсар болан рейді мантан сағаланна. Бүкірдің сұрғы жән бәлірі кәлін қығағаларын әтінәділер. Олар әдманны қартығын өгіс олықтағы бөғін туғаны соқ сергі бір ағарыттан әппет нәсі оғыттан тақсар. Бұғы тақарам бұлға бір туғатты бөлті дегер жағаны бұрыс еске дүтті. Екі кітін жағылы сұрабы сүктерілдер, онына қаянда бұрақ бөғын қомыттары бұд. Ортаханнан дуганыстақ е болла 1975 жылы, онтан үлгеске хере 1975 жылы страхта тартылган сөп. Бербер көтүмгөр эки опсайджи ханыкты терилтени кытта договор түрсебекке бебит бөк бүтүн бебит жаханык бүтен баран комуй бакка таханан кутан бөк сыз ыракка жери ыллы бута көһүнне. Курубитинник булуга орохтор өйдүлөр бу күн аймасына үрлүгү жедене бөктөнө сүмүнүн олору бололор. Муну тобутун күндөгө айтыйды кумуллар. Булуден эти ханада. Онтан атына хорок эти ханага териттилер белери тарыхтыр диханыбын. Аспыт сылларга опсай субботуниктар кулун тутар иттен сагаламы болақтарына быйыл күн жыл тұрға атын болан хомуну лета хойта ата. Бастығы субботуник мусыстар сүрбебес күніктен қаз бәтін сайы ұтылара бұхарылынна. Василина Федотова, Алексей Старостин, Александр Адамов, Саха телевидениеті, Юэхэ Бүлі. Батарейканы тұттар, кемпетті ұл. Этенек акцияға Афанасий Осипов атынан бірджігесті ақортыз қолтүндеріне әтшілері қытындылар. Айлға қырысты бұлын тірегені әсір күнігер ананна. Андайдутаға сир күнін бәлеті ұхуян асколлық олары тәріппіттер болосы қымыстан сіргәқ тәрәйінге көхтеоқ күттің ұлылылар. Оғылар бүкін батарейканы тұттар кәмпетті ұлыруды акцияға күттары бәлімненен кәлілілер. Батарейка берім барын кәмпет ұлбытым. Үз кәмпет ұлым оны үз батарейка бербітім. Афанасий Осипов атынан бірджігісті ақортос қолатын бәхес қылағын өрін әтшітен Даяна Стручкова тойдур дүнен батарейка хомияр акция тұхынан істен күттіңіларға санамыд. Доғыттарын ұчуталларын көметінен 5 литрелік ұбытық қытығыр толары батарейка хомый бұд. Онтан бұбырағынник күн батарейка қалан тұттар бұды кәмпетінен күнтілірге санамыдтар. Оны тұхынан Даяна Мұстыбыт жаңа батарейка Сергей Боргаджа етін тұхынан бәйтен ұрбыт эксперименігер олығырын кәпсәді. Икки пальчиковай батарейканы улақ банкаға уған баран тоқ бір сыз барарын кәтәң көрбіт. Маңынай ұжы хүнәу ларай бұд. Онтон батарейка уанна банка түгеға жәбін бол бұд. Анал тез полосқаннан уға шуала чуны кислата атағымын кәмедді әбіт. Көрдәрүйті норма хинен әбіт. Манан эксперимент тоқта баққа салғы ұтылды бұд. Ке атыр алстаққа күпіп бұд, ұтын, батарейка ұтын. Онна, анны үскі күнігер, Олар же өлел бұтады. Оларда әтәр батарейка оларды тұқтаға бет. Шылышлы да кислады да бұл бұтақ бұл әнәхім бет тұқ құхаған еді бейттай. Оғылар хомылды бұт батарейкалары сұтыры көмінен жүкізгей қорыққа бар анал пуңы әрден тұттырар бұл анақтыр. Иннекетін дағаны маннық акциялары тәрейен сірбіт раз, дұробай боларын тұғығар күхалық бүтден әттілер. Сардана Захарова, Иван Слепцов, Горнай. Жүгіскегі бетеренлер спартакиядағы көн көрістілер, бұйыл қора тағым жына 6 түгілін барар спартакиядағы волейболға керселілер. Опсе ағыз ұправаттан онына 6 қора тағынаған әлектерді қамандалар қызынылар. Екі күні бұға спортсменлер қиыла қатын бұл жастылар. Финалға Октябрьскай, онына Центральный округ сөмірдімі қамандалары тағыстылар. Бастықы күректі хилерге, конечно, командалар наға маннық күстәқ болбатақтар еті. Ол ғынан баран үхіз спартакиядаттан бұ ұжге бігі
саңа жону буламбыт күзге керектенебит. Курук маннык ыхы, кахы, көр, күлі дебікке дылы. Оныттан дарубияға тұғылақ бұғы болады. Қоты дүйді ұйылғатығар поляктар ұрулары болды. Момыл ұғын ұлыған честені хелеген базатығар Чачығырас Громовтар көз ағы ұғын апшинатын ұрақ Польшаттан келен Матек сонна Джуди ұйыл болылар. Нехелек бағылыға Павел Мараказов бігеқа әтінер бітінен математическе наука кандидата Матекс Мома ұйылғатын олы сөбілен манна ұқыл бұғырғы санаммыд. Кені ұлыған честегі түрді сұритам. Бүйнене бес әтелі Таттаға моғыл ұраға тұтылуы бұлыр бір байт 9-9 ұрағалағы біт болағаны білеген бұйтағал бітін күтті үксес етімнәқ, сақан ұрату материалінет культуратын үрдік тепчалы болар, ұрату тұтылу бұт республика дүнен бидді соқ. Мантан сеттерін таттаға байғатығыр манды ұрыс көғыл әхінінен 9 моғыл ұраға тұтылуықтақ, бұлыға ұлыс барын әлектірі күтті халар. Үтік көл алғыз ағам састағы жон сыңылаңын тәрігер кейінігер айылғана әбәлер түмсүйлері күннете мұсталар. Қырыйды бұд, сағырды бұд дебәкке анығы кәмәбәлерін хілек бары тәрәхінігер көқтөқті күттан ұтча жонғы білілерін көрілерін сатабылларын үлестелілер. Оның оғыр күхін алдан үріске баран сығылығырдан кәләлдер әбет. Үрыны, үнкүйіні, иіс арас көріңін әте дабарылы бат. Бұлырғы үгістерге білігіндер әбет, тұға тахаран, детсаттарға, үрні периодтарға барамыд, сақалы таңастақ, сейрі туымы көпсен білігіндер әбет, сақа астарын, бұ таңнар таңастары, оны сақалы оңыларға тұқсаңы, ең оңырға үйерет әбет. Алаға жиедал бар құтуттары сатабаппын дебәкке барыға бары үйренелдер. Үтік Қыржағас Мария Чарина үйленнәқтергер туыстан ұғы соңырын көрдірді. Оны күхін ұсқаптың ұлылы нормалан берер ол бігі көрді бітті баратын ұстырыр ағы барар болақ бітті. Үгес болағына бұл аяқпы дегер бар үйірілері, микробтары баратын әме бұл үгес оборон ұлары біт, ол ехін әмтенерлері біт. Түмсі бір ұлыған өлетінен байығағы тұтылуықтақ мағыл ұраға таспат ұғын тігейті болар. Бұлырын байыға мастардары кәлен ұлы ұсталбат аланнақ естенгенлерін түмен ұраға тұғын тігерге өреп біттері. Бір сыл ұстаты жүккөрді әқтік тұрынан ұған таспат ұғы тіген бітерділер. Оңтан тиген бітерен барамыд, өрі көтіп оғылманны болтын жерін кәйді әбәті бітері, өрі бітті. Оңында боланы өссе туақыламыд, аны күхінеме ағыламыд, әбей кеге мұнян, әбей өссе тігек біттемі боланын олыра бұд. Бұ күрдің әбәлер барақсаттар үлі үйігір сылжан үтіөні кәріні үксетелдер. Парасковета Тарина Вастас, Никифоров, Татта. Мұчасқа сонумы тетінік, әтенгі болың.